Lawm, cuv twb yuav paub yam yog nws nyob twg tuaj. Diam Npiab na. Ha, Diam Npiab? Ua cas tsob niam Diam Npiab na? Diam Npiab los? Ua li nws nyob twg tuaj lauj? Nyob Has Zaj os. Has Zaj. Nyob Has Zaj na. Has Zaj, Has Zaj na, Has Zaj. Has Zaj os. Ua li mas nej tsev thiab peb tsev twb nyob tsis deb tsis ze mas thaum sawv ntxov nej sawv los txhuam hniav nyob tim qhov rooj twb ntsia tsoo nej. Ua li nyob li mas peb kev npam zaj los ces ib me ntsis peb ua ke mus nplaim nplog. Los ua li nej nyob tsev ua dab tsi xwb ua cas yuav tuaj puag nram pab neeg tej ni thiab? Nyob tsev peb twb tsis ua dab tsi, peb niaj hnub pw xwb. Ua li mas nej tau zoo yom? Yog tsis hais las, ua txiv ua tus niag tsum tij hauv Vij Pab, nws hais tias nws haj tseem yuav ua ib niag txoj kev mus saib hli puag saum ntuj thiab na. Ua li, ua li nej nyob tsev ua dab tsi tej xwb os? Tsis hais las, peb nyob tsev khwb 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 li es. Ua li nej nyob tsev nej puas yug tsiaj tej os? Yug mos, ua txiv ua ib lub pas dej loj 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 peb yug ntses ces ib hnub mus pub ntses ib ces ua niam ua txiv lawv poob dej tuag tas ces ua thiaj tuaj puag nram ni. Thiab lawv tias